Мэҥэ Хаҥалас олоҕу айар-тутар, хорсун санаалаах, бэйэтигэр эрэллээх, дьоһун майгылаах үлэһит дьонунан, ыраас ыралаах ыччатынан баай. Санаа хоту сайдыы суола арылыннын, баҕарбыт курдук кэскиллээх аартык кэҥээтин. Бүгүн күн биһиэхэ бэлиэ күн буолар. Ол эбэтэр улууспут төрөөбүт күнэ. Улууспут күн бүгүҥҥү бу сайдыылаах туругар кылааттарын килэрсибит ытык-мааны дьоннордоохпут. Ол дьоммутун ахтан-санаан, кинилэр аттарын ааттаан ааһыахпын баҕарабын. Ол курдук Люлия Николаевна Григорьева, Матвей Васильевич Мучин, Владимир Ильич Птицын, Афанасий Павлович Кириллин, Николай Васильевич Лепчиков, Дмитрий Дмитриевич Тихонов уонна күн бүгүн биһиги кэккэбитигэр тэҥҥэ сүбэ-ама буола сылдьар үлэлэһэр улуус Ытык сүбэтин салайааччыта Эверстов Василий Алексеевич буолар. Бу улууспутугар Ытык сүбэ диэҥҥэ нэһилиэктэртэн хомуллан, түмүллэн, талыллан кэлэн үлэни үлэлээбит, араас кэмнэргэ нэһилиэктэрин салайбыт, оройуоҥҥа оройуон салалтатыгар үлэлэспит ытык-мааны кырдьаҕастарбыт күн бүгүҥҥэ дылы биһиэхэ күүс-көбө, сүбэ-ама буола сылдьалларынан биһиги сүрдээҕин диэн астынабыт уонна киэҥ туттабыт. Норуокка мээнэҕэ этиллибэт кырдьаҕастан сүбэтин, эдэртэн эрчимин диэн кырдьаҕаһы хааһахха укта сылдьаҥҥын, сүгэ сылдьаҥҥын сүбэлэт диэн, ити норуот өс хоһоонноро диэн норуот муудараһа буолар. Биһиги итиннэ тирэҕирэбит уонна итинэн салайтарабыт. Биһиги оройуон бу 21 үйэҕэ үктэнэн бараммыт сүрдээх элбэх ситиһиилэрдээх, кыайыылаах-хотуулаах уонна инникигэ былааннардаах үктэннибит. Уонна түгэнинэн туһанаммын этиэм этэ, биһиги бу көлүөнэ маннык солбуйууга диэн баар. Биһиги билигин үлэлии-хамныы сылдьар сүрдээх элбэх эдэр кэскиллээх салайааччылардаахпыт, эдэр кэскиллээх, инникигэ эрэллээх, улахан киэҥ былааннардаах, инникини көрүүлэрдээх ыччаттардаахпыт. Биһи кинилэргэ эмиэ сүрдээҕин эрэнэбит уонна оройуоннарын туһугар, төрөөбүт дойдуларын туһугар бары бииргэ үлэлиэхпит, хамныахпыт, өссө үрдүк ситиһиилэри ситиһиэхпит диэн эрэнэбит. Барыгытын, оройуоммут, төрөөбүт улууспут, төрөөбүт күнүнэн ис сүрэхпиттэн итиитик-истинник эҕэрдэлиибин! Үчүгэй даҕаны иэйиилэр мин өйбүн, сүрэхпин сүүйдүлэр, эйэҕэс иһирэх ырыалар уйаҕас дууһабын куустулар. Бу манна төрөөбүт дойдубар күн сирэ кэрэтин көрбүтүм, бу мантан сүһүөхпэр туруубар өйдүүбүн күүс көмө буолбутун. Күндү улууспут, оройуоммут дьоно-сэргэтэ, ыччаттара, ветераннар, эһигини бу барыгытын улууспут, оройуоммут 92 сылынан итиитик истиҥ эҕэрдэлиибит. Бу түгэҥҥэ Биһиги сэрии кэнниттэн улууспут, оройуоммут социальнай-экономическай акылаатын уурбут, ону тэрийсибит салайааччыларбытын ахсын ааһарбыт тоҕоостоох дии саныыбын. Ол курдук, сэрии кэнниттэн тоҕуон сылларга дылы райком бастакы секретарьдарынан үлэлээбит Барашков Николай Николаевич Сосев Петдон Иванович, Аржаков Степан Степанович, Степанов Василий Константинович, Габышев Михаил Прокопьевич, Тимофеев Иван Гаврильевич, Охлопков Филипп Гаврильевич, райисполком председателлэрин үлэлээбит сэрии кэнниттэн тоҕус сылларга дылы Гермогенов Михаил Николаевич, Иванов Николай Николаевич, Васильев Роман Гаврильевич 11 сыл үлэлээбитэ райисполком председателинэн. Попов Михаил Егорович, Григорьева Юлия Николаевна, Колесова, Колосова Евдокеева Ивановна, Белосудцев Вадим Константинович ааттарын бу күн хайдах да ахтын ааһарбыт олус табыгастаах дии саныыбын. Оттон тоҕус сыллартан биһиги оройуоммутун. Атын кэмҥэ салайбыттара улуус главатынан Скрябин Василий Васильевич, Попов Аполлон Михайлович, Артемьев Георгий Михайлович, Птицын Владимир Ильич, күн бүгүн салайа сылдьар староста Николай Прокопьевич бу уустук кэмҥэ биһи улууспут улуус силиспит кирбиилэрин өссө чиҥэтэн, билигин даҕаны биһи улууспут республикаҕа биир саамай инники күөҥҥэ сылдьар улуус буолартан биһи чахчы астынабыт уонна үөрэбит. Улууспут бары дьонун-сэргэтин, ыччаттарын бу үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлээн тураммын, билигин даҕаны биһиги улууспут республикаҕа үлэ бары көрүҥнэригэр хаһаайыстыбанан үлэҕэ, экономическай, социальнай-культурнай биир саамай инники күөҥҥэ сылдьар улуус буолартан биһи чахчы астынабыт уонна үөрэбит. Биһиги үлэлиир кэммитигэр биир эрэ государственнай бас билии баар буоллаҕына, сибилигин кэмҥэ быһыйдаах элбэх бас билии баар. Государственнай, чааһынай, кооперативнай, равно акционернай обществолар. Онон ону батын дьүөрэлээх халлар үрдэ уустук кэм билигин. Онон уруккуну билиҥҥэ наһаа тэҥниир уонна онон сыана куутун быһар оччо бэрт уһаттыы саныыбын. Билиҥҥи кэмҥэ биһиги оройуоммут республика билигин даҕаны вот инники караваҥҥа сылдьар. Онон бука барыгытыгар өстө тахсыла үлэни, үөнү-көтүүнү, дьол-соргуну баҕарабын. Төрөөбүт дойдуга таптал ийэ үүтүттэн бэриллэр, кини туһугар үрдүк ааттал кэрэ киһинэн этиллэр. Сир курдук сир мин дойдум, атыттартан туох да атын суох курдук. Ол эрэн туһааннаах хамантан ордук үтүө сир баарын көрбөтүм. Бу республика сайдыытыгар урукку да Өктөөп революцията буолуон саҕалаан биһи Мэҥэттэн төрүттээх дьоннор бэйэлэрэ бу республика сайдыытыгар, историятыгар үрдэ улахан кылааттары оҥорбуттара диэн этиэххэ наада. Ол курдук норуоту көмүскэспит национальнай геройбут Баһылай Манчаары, бастакы гильдиялаах атыыһыппыт үөрэхтээһини бу саха сиригэр бэйэтин үгэр хаччытыгар хаҕалаабыт үрдээх үтүө холобур билигин буолар Гаврил Васильевич Никифоров Манньыаттаах уола холобура үөскээбиттэрэ, төрөөбүттэрэ биһи улууспутугар диэн биһи киэн туттабыт. Республика сайдыытыгар биһиттэн төрүттээх дьоннор үрдээх улахан бэйэлэрин кылааттарын киллэрбиттэрэ. Бүгүн мин ааттыахпын баарыбын улууһу уһун сылларга хайдан салайан бу сайдыы төрдүн булларбыт биир дойдулаахпытын Семен Захарович Борисовы, бастакы академикпытын сахалартан Владимир Петрович Ларионовы, маны таһынан правительство председателлэринэн үлэлээбит Роман Гаврильевич Васильевы, Семен Николаевич Назаровы, маны таһынан буоллаҕына бу биһи улууспутун кэккэ сылларга бу сайдыы сылларыгар салайан кэлбит бэйэбит үтүөкэн салайааччыларбыт өрүү холобурга сылдьар Иван Гаврильевич Тимофеевы, Филипп Гаврильевич Охлопковы саныахпын баҕарабын, Михаил Прокопьевич Габышевы, Михаил Егорович Попову, Георгий Михайлович Артемьевы, Василий Васильевич Скрябины, Матвей Васильевич Мучины. Оттон итирдик хабааннаах бу республика салалтатыгар үлэлээбит биһи биир дойдулаахтарбыт үрдээх элбэхтэр үлэлиир кэмнэригэр бу улуус иһигэр үрдээх күргүөмнээх улахан хамсааһыннары таһаараннар үлэни оҥорбуттарын бэлиэтиибит. Кинилэр кылааттара бу үрдээх улахан диэн этиэххэ наада. Убаастабыллаах биир дойдулаахтарым Мэҥэ Хаҥалас улууһун олохтоохторо Дьокуускай куоракка олорор дойду ситимэ түмсүүгэ киирэр бу Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх биир дойдулаахтаргыт аатыттан улуус күнүнэн бука барыгытын ититик истиҥник эҕэрдиэхпин баҕарабын. Уйгулаах олоҕу уһансар соруктаах, киэн сырдык кэскиллээх, кэрэҕэ баҕалаах, саҥаны айыыга бэрт элбэх этиилээх, сылайбат сыралаах үлэһит дьоннордоох, инники күүтүүлээх, элбэххэ эрэллээх, кэтэһэр, киэн туттар бөҕөстөөх, быһыйдаах, үлэҕэ-сэриигэ үгүс дьон геройдаах, сайаҕас салгыннаах биһиги Мэҥэбит. Төрөөбүт, улааппыт улууспун төрүттэммит күнүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Былыр-былыргаттан Мэҥэ Хаҥалас дьоно-сэргэтэ тыа хаһаайыстыбатынан утумнаахтык дьарыктанар. Оҥорон таһаарар бородууксуйанан урут даҕаны, билигин даҕаны улуус инники күөҥҥэ сылдьар. Өрөспүүбүлүкэҕэ 26 миллиард солкуобайдаах бородууксуйа оҥоһуллар эбит буоллаҕына, Мэҥэ Хаҥаласка онтон 2 миллиард 300 миллион солкуобайдаах бородууксуйа оҥоһуллар. Күн бүгүн улууска 18 907 ынах сүөһү, онтон ыанара 7391 иитиллэн тураллар, сылгы ахсаана 15 954-кэ тэҥнэстэ. Сыллата тыа хаһаайыстыбатын салаата араас бырагырааммаларга көхтөөхтүк кыттан, саҥа бааһынай хаһаайыстыбалары тэрийэр, сири-уоту чөлүгэр түһэрии үлэтин ыытар, сүөһү, сылгы турар эбийиэктэрин тутар уонна астыыр-таҥастыыр тэрилтэлэри саҥардар, олох ирдэбилинэн саҥа салаалары сайыннарар. Ону таһынан тыа сирин кэлимник сайдыытын бырагыраамманан үлэ эмиэ эрчимнээхтик ыытыллар. Бу үлэ түмүктээх буоларыгар, бастатан туран, нэһилиэнньэ актыыбынай позицията, нэһилиэк, тэрилтэ, оройуон салалталара бары биир санаанан үлэлииллэрэ төһүү күүс буолар. Улуус социальнай-экономическай сайдыытыгар, тыа хаһаайыстыбатыгар сүдү кылааттарын киллэрбит үлэ дьоруойдара Афанасий Егорович Степанов, Гаврил Семенович Самсонов, Екатерина Иннокентьевна Новгородова, рекордсмен ыанньыксыт Павел Петрович Шарин ааттарын-суолларын үрдүктүк тутабыт, кинилэринэн киэн туттабыт. Төрөөбүт улууспут өссө да сайда чэчирии турарыгар инникилээх, эдэр эрчимнээх ыччаттардаах, хорсун-хоодуот үлэһит дьонноох, бастыҥ салайааччылардаах. Саха АССР уонна тыа хаһаайыстыбатын министиэрстибэтэ тэриллибиттэрэ 100 сылыгар, улууска сопхуостар тэриллибиттэрэ 55 сылыгар өссө да үрдүк ситиһиилэр баар буоллуннар, барыгытыгар чэгиэн доруобуйаны, таһаарыылаах үлэни-хамнаһы, дьолу-соргуну, этэҥҥэ буолууну баҕарабын. Уус тылга уһуллан улааппыт ураты чаҕылхай талааннаах, аар-саарга аатырбыт ырыаһыт, артыыс да, хоһоонньут да ыччаттаах Манчаары сиэннэрэ мэҥэлэр өрөгөй үөрүүтүн билэбит. Мэҥэттэн саханы ааттатта, аан дойду аартыгын арыйда, уонунан көс сири куоһарда, быһыйбыт ахсаабат дьулуура. Манчаары сиэннэрэ мэҥэлэр өрөгөй үөрүүтүн билэбит. Салайааччы буоларыттан биллэн турар бэйэтэ ымпыктардаах-чымпыктардаах, бэйэтэ туспа эппиэтинэстээх үлэ. Бэйэм нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ олоҕо-дьаһаҕа барыта тутулуктаах, хайдах дьаһанаргыттан, хайдах үлэлииргиттэн. Бу түгэнинэн туһанан улууспут олохтоохторун, ыалдьыттарын биһиги Мэҥэ Хаҥаластар улууспут төрөөбүт күнүнэн Итиитик-истинник Алтан нэһилиэгин аатыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Мин дойдум Манчаары дойдута. Биһиги дойдубутугар кэлэ-бара сайын да буоллун, кыһын да буоллун, харахпытыгар көрдөхпүтүнэ санаабытыгар биһиги дойдубут сылтан сыл ахсын сайдан, тупсан, киэркэйэн иһэр курдук дии саныыбын. Дьоммут-сэргэбит, норуоппут, биир дойдулаахтарбыт түмсүүлээх, үлэлээх-хамнастаах буоланнар, кинилэр хас биирдиилэрэ улуус сайдарын туһугар кылааттарын киллэрэллэр дии саныыбын. Биһиги эмиэ туораттан сылдьаммыт кэтээн көрөбүт уонна сүрэхпитигэр, дууһабытыгар олус астынабыт уонна тэҥҥэ үөрэбит. Өссө даҕаны элбэх саҥа тутуулар баар буоллуннар, элбэх культура дьиэлэрэ баар буоллуннар уонна элбэх оҕо уһуйааннара, оскуолалар үүннүннэр диэн улахан баҕа санаалаахпын. Республикаҕа биир бастыҥ үлэлээх, сайдыылаах улуус аатын Мэҥэ Хаҥалас сүгүөҕүн сүгэр дии саныыбын. Уонна өссө даҕаны инники өттүгэр сайда, үүнэ, чэчирии турдун диэн биир дойдулаахтарбар баҕа санаабын тиэрдэбин. Мэҥэ Хаҥаластар хайа үрдүгэр диэн мээнэҕэ эппэттэр, дьоллоох буолуҥ биир дойдулаахтарым. Төрөөбүт дойду баар киһиэхэ төлкөлөөх түөрэҕин анала, сирдээҕи олоҕор киниэхэ уостубат улахан таптала. Бу көстөр күөх халлаан суһума. Айгыстар аар тайҕа суугуна, төрөөбүт түөлбэбит чээлиэнэ, сэгэриэм, барыта биһиэнэ.